hanne ke qala ho theha mokgatlo onana ne ko theha e le wa dibidi e le banna ba binang fela mme re la ra kgahlwa batho ba ka thoko hore ba o kene o no fumana nakong eo ha nne re amohela tjhelete ena ya dikasete ho thweng ke ya royalties re amohela ka mora kgwedi tse tsheletseng ka mora hore o etse kasete o etse pokelletso ya ditjhelete o no ke ba etsa kasete hona jwale tjenana wa botso tsoa ho kgola ho sane o etse pokelletso jwale re fumana hore a be ke nahana ke re re na le ho hlaselwa ke mafu mane mong wa hlokahala ngwana bo rona ebe re hloleha mo pata jwale a so ka kgola kapo e bong a so ka a rekisa kapa a sa rekisa ho hang a sa tleha ho etsa tjhelete e ngata ya di-royalties e le mpokelletso ya mokgolo wa di-CD tsa hae hobane mminong monana o amohela ka hona o rekisitse kasete tse kae kapo di-CD tse kae jwale ho na le percentage e motho o e fumanang monono monga khampani o na tla hula ditshenyehelo tsa ho palabisa ho ya studiong ho patalla lebanta studiong ho rekisa CD eno ho isa diyalemoyeng a lo e bapatsa nako nngwe mohlala ke re o e rekela nako hore ke batla ho reka lenaneo le itseng ho lle CD enana ho fihlelletse tlwaeleha ditebeng tsa batho jwale re ne re hloleha ho raba nneng re patane ha bobebe nna ka be ke theha ntho e ka reng patesheleng mme ile a ratwa ke batho ka bongata ya ba ratwa le ke batho be seng dibini hantle theuwe ke nna re le dibini ka hara yona ntate na terene he ntate o ka e bitsa mokgatlo o ngodisitsweng ke ka molao wa boiketlo ba dibini tsa Basotho kapa o e bitsa eng hantlentle ke eng ke mokgatlo ntate o ngodisitsweng semolao ntate o ngodisitsweng semolao ntate ha ke e watla ka bokgutshwanyane o ngodisitsweng semolao ntate o morena wa ka eya ntate monna yo thweng ke ntate Sehlana mangolo a terene a ho yena ha ke bua tjenana le yena Lesotho mono o bua ka Sehlana o feng he moholo wa ka ba bangata o ntse Sehlana ha bo ke ka chamola khwadinyana ntate eya ntate ebo jwale o bua ka qacha seneke bo qhwadinyane ke re ka ba o tla re ke motho wa ha magage wa kae bo ha setlakotlaku wa matedile Tlolo re le monana a se a habo motho empa moetapele wa teng ha habo e le matedile fela terene ya motho e mong ka hara setereke sa Lesotho le batho be seng Basotho South Africa ba kene terene ke mokgonana ntate Sehlana tlhatlhanuwa ka ha jwale ha bo e le khwadinyane kacha sneke batho be ka reng bontate Feme ha Mantshebo mola Motseko ha bo ke Masegu ko re dikaroano ba etapele banana bontate Senatla ha bo bona ke Mohalisuku ko re a gwane e mong ha bo ke kwanana banna be ka reng bo Monyamane ha bo bona ke Leribe ha Moswane bontate Sidiso ha bo bona ke Mokgotlong batho be leng ba etapele ka hara terene ka banna ba rambo le dimo ha bo bona ke Masteng Ribane banna be ka bontate Mokata ha bo bona ke Masteng Polo bontate Matsela ha bo ke Gothe Masegu gore ba bana ba etapele bana ntate ntate jwale e qadile e le mokgatlo wa boiketlo ba dibini kgwebong ya tsona na ho ntse ho le jwalo le jwale ka ye bolena ho ntse ho le jwalo ntate dibini ntse di iketlile ka hara lekgotla leno ebile di ngata go feta pele ha nne ke theha mokgatlo ona ntate a gore se ke bolela hore na banna bao e seng dibini ho hang
kapa e ka ba ke dibini tsa mmino o eseng ona wa mofuta o letsang ka Koreana na le bona ba teng na ba amohelehile? Wa mo ile motho e mong le mong ka ga le khotla le nana ha re kgetholle le ha motho a tswa le khotlelleleng ha re mmalle ditsito ka pele re tla re mmalla go ho la ba tsena wa ska ba tsena na re ha e tlale ha re ha e se ka tlala re ha e tlale terene. Na ke ka hona ke neng ke kopane le wena kwa go unga chere magalaneng o ile pata rangwane wa ka Tshidiso chere. Ke ka hono ntate tuba hote ha e tlale terene o sa twa ha se ka ya tlala. Ya ntate ke ka hono ntate ne re kopane le wena go uga bana ba chere. A ke o tlose maikutlo he a hore ke le khotla la magasheng kapa o a dise annete ntate ha ke o tlolla le khotla la terene a se la magashi ya ebile buku hangata ha o bua o tlo re batho ba dikubo ha ona motho a sa fareng kubo wa Mosotho ye mo le mo wa para kubo ho tlo jalo ha o ka tse batho ba dikubo re batho ba dikubo ka o fela ka gana ha ka bono mo le mo tere ha o batla ke a para kubo ho tlo re batho ba dikubo ka o fela wa go nalo go tla le ke le theile ka sepheo sa hore re bolokane ke seng taba tsa magashia bogashia buile mme ba teng mme bona bo sa theua ke gone ba ne ba tseba mabeng ba teng ba bothetse mabaka a seng mme nkeke ka bo bua hampe ka bo sola ba ne beng ba teng ba ne ba tseba gona ba bothetse mabaka a seng ile nne ka phela lona ile nne ka tsaba lona ile nne ka letsetsa Koreana magashia ile nne ka tsamaya di-meeting tsa bona mme ka qetelletse ke entse qeto ya ka gore nkekebe ka tla hodisa bogashia o ka mpa ka o hodisa o bonana go ko batlang go o etsa ntate. Kgosie Zulu la o ntse o ka go dibisitse kepe la o ntse o ka go dibisitse kepe la mo Rabula ntho ya sebang ana ka mera nana o tla mera thatollo ka tolo ke ore ha e ba le gashi ya le letsa Koreana ha e ba le gashi ya ke sebini le a hatisa le rekisa mmino jwale le na le kgahleho wa o sebetsa le terene le amoheleile ingile amangata re tshwana ka meaparo ka o se ya madikgwe a tseba re etsang tsolo re a se ya re a poma re se ya bodikgwe bonana go bo susanyane ka mantong ra bonotla re be re bo pome bo be seketse bo tse ka thata le ntong mola ke na bone ga se ya dikonna ka o se hlae re sekolo be pingi ka pebe tsheu ka pebe tshehla re sekolo sa go tla lena la ka ditshehla dingwe tse ha e tlale terene le tla go monana di bonagale gore motho wa terene o sekolo o tlekile ntate ke kopa o tshwara bjalo ke fetise papatso ena jwale re fetela lehlakoreng le buang ka terene le dipolotiki jwale ha re khutla papatsong mona re tlo bua ka terene le dipolotiki kapa Mosotho Chakela le dipolotiki. Morena wa ka ke tshwara mona momamedi ke re fetise ke ntse ke bua le Mosotho Chakela moetelli pele wa lekgotla la terene o so tseba jwale hore ha se lekgotla la Marashia empa ke lekgotla la dibini mme Marashia lona ke dibini motho e mong le mong le wena o ka ba setho sa yana o tsho jwalo Shortiza mantsibuwa he ere ke tshware ba ngwana toe o ne ngo letsa ge eme mo hantle jwa ha o kana yesa ile ka kae ngwana ka
letsetsa dinomoro tsohle ka hare ho naha. O qala ntle. Ona ho letsekeng. Bjale batho bana ha a kena ke Mosotho o re ke Mosotho ke sebini ke na le twedi magashane ke a letsa go ke yana ke tsa malona ha ke le gashia Ha o letsekeng. O tshwara hohle ka metsotso ya e-connect. bjale ga tla bala teng Penya star 100 hash correct. Hantle ha o letsekise. Ke ya tsamaya ka mo setlwe airport. e ya mogena Shortiza mantsibuwa he. kgele mo mamedi hohle mo mametseng mo Africa FM o le hona teng o imametse ka Facebook o imametse ka YouTube o imametse ka marangrang o imametse hohle mo ka imamelang teng ke na le kgosi Mosotho Chakela le dula Moganaka ntate kgosi empusana ke mogana wa mabuella ena ntate le kutlwile se tshwara hantle haholo ona le matsipa a bitswang justice mona ntate mona ha ke tseba wa mo tseba matsipa Motho justice ke ngwanaka ke ngwaneso ke ntho ye nngwe le nngwe le nngwe ho nna ke monyereng ha ke ya kwanana a eme ke yang a ke so bona motho eno monyanyane eno no mara ke motho e ke mo mamelang ka tsela e kgethegileng fela o nkgalemelle na baneng ke lahlehetswe ke pina eno e monate ke ge monna ke batla pina ena ke eletse gore motho ya hlatsang a hlatse mona jwale a re hey ka nnete ke atla ke e sa le mogena be ke e fedile ba ao ke mo hwebi ya ntseng a hola jwale ke bona ga bana ma bala kiata monna Mosotho mo tshwarele ke go ba mo inele matsole sing ha bona mmino wa ka o ile wa hola ha kana wa phama ke bitso la monna eno mohlangana eno ntate ke se ke kopa wena ba ntse di teng kgosi yaka ke tla etsa go fumane ntate a yena o na le potelo yohle ke tla etsa go tsa dilena re sebetse ka thata e fumane morena di khomo moholo wa ka ntate ke o bone o apere skipa se khubedu se tshwaneng di studio sena sa mo Africa ntate fela ba le phapanye le hore mpe mmona sena le setshwantsho sa monna wa qhwadi kwana bitswang Mathibedi Mogotho a go hlalose taba eno morena wa ka ke utlwa gona e ebene le wena kapa ke batho fela ba manamisitseng dintho tsa bona ho wena kgosi yaka ra bua batho ba madibitsa ka sekgowa ba ga ba nna go nana a se yona ya mannete jale ke be ka se tlolla ka se nkgwashe se ngata seno ba re ke photoshop ba bile ba eketsa ka mokgwa e ngata fela ka nnete setlolo ke nna mono nontate ile ka nka qeto le baetapele ba lekgotla la terene gore a ka nnete re sa tšhentšha e seng hampe ga ra tsamaya hampe setlolo ka nnete re itsamaetse hantle ka nnete ga re kopa re ke re tle ka mona ka go ntate Mathibedi Mogotho e leng moetapele wa ka a lekgotla la DC a ka nnete re sa apara tse khubedu ha re etsa tjenana pele nne ke le gona teng batho ba terenang ka baka ba kopa ke ile ka ba hulanya fela ha nne re kera dipolotiki gobane nako eo polotiki tseo tse ne ke le go tsona di ile tsa fumana gone ha re ka ba ka fumana tsona di ile tsa tla go gone moetapele a tla go gone hore re tlo sebetsa le yena wa re bona re bangata ya ba ke ba hulanya fela ka nnete ba ba malana ba hele hana ona re batho ba terena re batho ka ra le tlabe le tlwaele ko re batho bana ba sa tsebe dipolotiki ho ha mana ba terene ba sa tsebe ho kgetha ba sa tsebe ho ingodisa ba tsillela ba tseba ho kgetha ba tseba ho ingodisa ha o bua ka dipolotiki ba tlamisa ditele ntate ka go tlotlo ke le di ka hara pitsa ntate batho ba terene ba ntsetse morao bana ba dikete ba ka hara pitsa setlolo ke re motho ha mpatla o tla mfumana ka hara pitsa kgosi mfumana ka hara pitsa o tla nthola hodima seporo ditse sefeneng sa terene ke hagile po ke bile ke phutile matsoho kgosi
go tla lena le o tloang ho lona le ne le tumile ka dintho tse ngatanyana tse bohloko e se ho bane le tsa lekgotla leno fela ho ne ho ena le ditabanyana tse bodutunyana ka mono tsa bo dipuonyana le dintho tse ngata tse ne di etsahala ka mo ka mona ka mokana Mosotho ka molomo wa hae o la ya tlhonepho motho eno o la ya tlhonepho go motho le ha le sa utlwane le yena o buisane le yena ka tlhonepho o hanyetsane le yena ka tlhonepho na bana tse tla ditlalo ka bogela na ke bona ka tse tla ke ntwa dumela bogela ke bona ka ke ntwa dumela a ne ntate ka kwanana ka me ke tsang ha ke rate ho bua ka teng hore na wa etsalang wa se etsalang go teng fela ke itlwetse hantle ha monate ka khotso re tlile re lokisitse dikelello hantle re tlile re lokisitse dikelello hantle re tseba hore re tla lekgotleng le melao ya teng e tsamayang jwang re jwetsitswe hore na ho sejetswa jwang ha o sejetswe jwang ba botlollo ntate motho a ntlisitseng ka mona e tlisitswe ke ntate bothata Mahlala e leng ngwane yeso a kgola puisano e nkile le motse ka bang tharo ha nne ke bua le mokgetho wa Matebile e le ntate Maimana Maphate a kokota pelong yaka a re ntate di ya o batla ntate mme ke ketelletse ke ya mwetse o fitlelletse ba nkopanela le ntate bothata Mahlala e le ngwane yeso hantle e le re ha ukwa bohloko ba nkopanela hore ke tle ka DC ba be ba nkopanya le mohlomphehi moetapele ntate Mathibedi Mokgothu ke bua le yena re dumellana le yena a re ntate ke a o hloka hore tlo sebetsa le wena batho ha ba tla dipolotiking moholo wa ka ebile e le batho ba maemo a matle jwalo ka wena hara setjhaba ba tla ba lebeletse ho kgaketswa ntate ba o tshepisitseng bo Morena Maphate bo Morena Mahlala le letho ntate nthe e re tletse mona re tletse fela tla sebeletsa lekgotla la DC mme ke a o tshepisa nna ke motho a sebetsang ka dipuo kapo batho ba ke sebetsang le bona ha re sebetse ka dipuo ha re sebetse ka Mokoena o ka bua le bana momamedi Morena Chakela ha ke sa mo utlwa jwale e ska ba ke feletswe bana Morena Tabane tsa polane monna tsa polane ke bua le kgosi monna tsa polane ke qetele ditaba tsa rona le kgosi re ntse re mametse sealemoya mo Africa FM pro bono publici juris Kgosi Chakela o re bolella hore e se e le setho sa lekgotla la potwana o re o tla mo fumana dibakeng tse pedi fela ha o mo batla o tla mo fumana ka hara pitsa e khubedu e ntsho o tla mo fumana hodima seporo sa terene a dutse hlohong ya terene mane jwale matorokisi a tla a mo setse morao o re o tlile mona ka mora dipuisano tsa hae le ntate bothata Mahlala le ntate Maphate mokgethwa wa DC mane Matebile jwale o ile a ba le kopano le mohlomphehi Mathibedi Mokgothu ba buisana ka moo ba buisanang ka teng o re o tla mona a tseba a butuwe a bone a utlwile a bile a utlwisisitse hore a ke lekgotla la mofuta o mong o sa tshwaneng le leo a tloang ho lona mme tsamaiso ya lona ke ena jwale o itukiseditse ho sebetsa ka tsela yona eno empa o re ha tloa ka kwana ka moo wa tswang teng hampe ha tloa teng a kwatelane le batho ba teng ke hore o se kebe wa kopanya taba tsa hae tsa kwano le tsa kwana ke tsa kwana o di sebeditse ka kwana o qetile di fedile empa o re ho hang ka mona o se a le teng mme o tla sebetsa jwalo
ke belaela hore ke feletswe ke moya Mosotho wa heso monga ka hore a ke a fellwa ke moya ke ditaba tsa go kgaoha marangrang ha hona kganye haeba ha ke a fellwa ke moya ke ditaba tsa go kgaoha marangrang a ke o kene he wena motho wa heso ho 21 nke kutlwa gona wena o ka reng ka ditaba tsena tsa kgosi ya ka tseo re di buisaneng le yena moro ha ke utlwe motho wa heso jwale ke a o feta ha le o a nkutlwa butle he bua he re utlwe o reng ditabeng tse re di buileng ntate ke mametse le Mosotho Chakela ka o reng bua taba o reng o ne tule haholo dipolotiki ha se seboko o ka itjela hohle mo ratang teng nna ke bua ntho ke nka itjentjha fela ke seboko sena saka le lebitso le ke re buetse bo nkgono mama ke a leboha he moholo wa ka haeba ke wana maikutlo a hawana ena yona ya nomoro ya 5 e hana ho tswela pele re retle ka mona hape khotso setlolo mme wa rona makatlo mamoelang sitso yankgo thabile hona ho e ga ke ketsa ka mokgwateng utlo ke thabile Mosotho Chakela ka hadisi ka mona ho tena moetapele wa yona ka mahlothe smart man Mathibedi Mokgothu o re hlomphe e monyenyane thaka ka le ya moholo jwale ka mona o dule ka kgotsong amen e kgolo le kolokwe ke a o leboha moratuwa wa ka madisi jwale a tshidisehile ke a kgola le tshidisehile madisi jwale ne le lla maobane ka ntate leeto helele mogana helele mokwena le motho wa matšhitši ntate moetapele wa go tla le dona la diketobane ntate wa tsena le kae karakae fela ke ile le wena bona ha e tlale gobane le lekgotla ka Sesotho lekgotla ga le tlale wa e beha ka e bona utlwile legolokwele mokwena ba ntse ba e pota taba ena ha e tlale gobane le lekgotla o lekgotla ha le tlale le Basotho re tsebang nnete ya gore lekgotla ha le tlale ha e se lena la hae gotho ntate ba le ba nkwaletse ka ntle ba gotletse ba ke corona ya se ga e tsabe bona le tlale le ba kwaletse ka ntle ka bona ntate batho a ke motho e ke motho wa ke wa matšhitši ntate fela he nna ntho e ke tshwayang go yena ebile ke batla go e ruta baena bohle baka ke gore boetapele go a tswallwa kotsi e le boetapele o go tshwanetse ke gopola dilengwane tsa kgale kwana o na sebetsa le baena ba ka kwana melantshe ya kwana ne ke se bone moetapele o yena empa jale ga nako e tseya ke lemoile ga bone ga le sepelotse moetapele ka e le mona batho ba na le go gotseka wa tseba bo a tswallwa o tlile mokwena ha re fe mong ngwaneso dadi ntate Moshweshwe o re rutile Sesotho o re lekgotla ha le tlale terene ke ka ona e sa tlaleng kgotso bo morena mang moeng ntate moeng ntate
ya botsa gona o kuputsa ga londa te mosisina jalo ka ja mogwa ka tswa a mokana ha re mono o tlo mo botse mohlale kopana mona ke tabeng eno ya mahlapa ke tabeng ya ho tla ha hae tabeng ya ho tla ha hae moratuwa wa ka tseno tsona ha re ke re di tloele hanyenyane e ke re ga qeta ke ntho tseno tsa nna tse khotso bo ka nnete a re di alla di khala ela mkwena ntate taba tse ngata di etsahetse morena bophelong ba rona e sitana le pakeng tsa ka le wena fela kere bjale re di siya morao re ya pele tsola gana mo e senang diphapang lefatsheng mona hohle di teng empa ka ga dijara ga di etsa batswalle ba rona ke ntho tse tla re imela hona ho haesale ntho engwe le engwe e tlameha e etsagale e fete ntate ela ntate kgotsang moshweshwe o kene mona o re ntse re gigipana re hlolwa ke Sesotho ha ho thwe terene ha e tlale ke hobane terene ke lekgotla la Basotho jwale lekgotla ha le tlale ka utlwa jwale a re hlahleletse ka wena hore ka nnete o re fa malebela ke tlameha ke dule le ba haeso re ke re tshwarisane le marena ana kaofela bontate Sparks marena ohle a terene ke re hela tate go tsang ke ema re hlahlela bontate le bomme ya tate ntate a ko kganne he o thethe mokwena a ko kganne o thethe ntate o so bile o ntso tseba gore dipoho tsa botjhabela di se di otlela maseru mona kwatlaneng jwale mohla khorona e felang ke lebeletse o bona mono morena mo a jere mo ke heso o ntso tseba setlolo wena a tsebang ho tloa kgale ha ntso etsala diketsalo se thata e sa le ke emele sa le moya wena a tsebang ke ntse ke bjetsa batho bana ba nkgolo batho bana ba re ha tle dipong tsa botjhabela ha re mmo se qala ke sebetsa le sona o na le lengolo wena mo le teng ebile nka le fota hona jwale ka go romella lona le le hole le nna nka re batho ba mfotele lona go romelle lona ntate re tle re ba jwentse batho bana bo mo sa tsebeng tate ha ke diela dikgala ka nnete moranaka terene a se lekgotla la dipolotiki empa le le ka lehafing la makgotla a magolo a dipolotiki a se lekgotla le tla tswa fela go tsano so ga bana ngodi ya moetapele wa lona kapo so ukwa kaka o ka inkela lona fela ha e etsagale monono nnete monono eno a se e ka ba ya etsagala monono motho itlosetswa ke mogathara fela le a sa rate kona tla tloga ga ona motho a ka ba nna o tlosa monono a khoutu ya melao boy section mamang a etsaleng ke dutse mona ke dutse kore ke dutse o tsitsitse o sa utlwang tsa bua ga bane o tseba ena so a terene ba bang ke bana ba ipatileng ka di-fake account o tsebe ena se ena ba ka ke bana bo ba boneng ke tsamaya ke gwetse ke pisi ya dc ntate Setlana a apere sekipa sa dc le ke pisi jenna sile sa nghala ka nnete mmeleng mona ntate Setlana sile sa molekana le se ke tlaileng ka sona ke ne ke sepeteditse fela ka nnete mme se hana ka baka ga mokgwa ka ha ke etsetswa dikipa nna ke etsetswa size ya ka especially ke kopa ke mpe ke etsetswe especially ke tla ipatalla sona ha ke re abaneng ke tlo senka mahala empa ntho e nne ke bua kore re tla tsamaya ka ditsamaiso tsohle tsa dc re beile re bentse kelello tsa rona gore mona me re yang teng re lo fihla re le batho ba batjha mme re lo e tshwara tjhobeng mme batho ha ba phaka ba tshwere line ba ka pelepele ke bona ba tla phaka pele ba ka morao ke bona ba tla phaka qetellong ha re ya dijong bonono ke ne ke etsa tshwantsho fela gore re morao
kwanana fela re ile wa hodisa lekgotla la ntate Mokgothu la DC mme re ke re le shebe hore na lona le tla sebetsa jwang le rone kompa fela go fetola botlolo le moriana ha ka fetola botlolo fela ba re fetotse botlolo le moriana ka nnete re ile ho smart man ntate. Empa he mohlomphehi wa ka tabe ke ratang ho thetha ka yona ke hore ke ipapisa le tlhaloso ya hao ya sethathong ha re qala ho bua. Ke utlwisisa hore lekgotla la terene ke lekgotla la kgwebo. E leng hore tabe nngwe eo nka lebohelang Mathibedi Mokgothu ka yona ke hore o bile o ekeleditswe ka bahwebi. Hobane o itse lekgotla lena le shebane le hore batho ba binang ba letsang ba phelang ka mmino ba be mmino ono wa bona ba phedise mme kgwebo ke yona e phedisang nna tsebong ya ka ntate. Hantle haholo mohlomphehi wa. E leng hore Mathibedi le ba tsamayang le yena ba ke ba lebohe Modimo ka hore hara bahwebi ba waneng a santsa yena le bona Modimo mo ekeleditse hape ka bahwebi ba bang. Ho jwalo ntate sekolo. Mme ke utlwile ntate hore ke takatso ya hae le mmuso wa bona le ntate moeketsi Majoro hore ba hlile ba lakatsa ho hodisa kgwebo. Moruo wa Lesotho o itshematlele ditabeng tsa kgwebo. Ke a kgola he ntate o tla mo hlahlella he hore na lona le le ka moo ka naheng e tshehla ka kgateane le bona ditaba tsa kgwebo jwang mme na ke ka tsela efeng le ke ke la tlatsetsa ka menwana fela le ke ke la tlatsetsa ka bongata fela le ho bina dibukeng tse kgolo empa le ka etsang hore Lesotho le okolohe tabeng ya moruo. Ke nahana hore le na le maikutlo gona Lesotho le ka okoloha jwang ntate. Ho jwalo sekolo go kgothetse sepekere bo ntate lekgotla lena boholo ba batho ba ka hara lona ke bahwebi ke batho ba itshebetsang boholo ba batho ba ka hara lekgotla lena batho ba sebetsang ba teng ba sebetsi empa ba fokola bongata ke bahwebi ntate haholo ba tile ka South Africa ba tile ka hara Lesotho ba teng boholo ba bona ha re ene o ga ba neng re ga ba ding ntate Mokgothu go thusa ka mesebetsi ya mmuso o ka nnete re etsa ka nnete ha re ka taba tse jwalo ntate re ya ka boikokobetso ka boitlhompho ka ho mamela melao ya lekgotla lo bua hona mantswe hore na ba nneng rona na re sebetsa jwang re tla bolela rona re itshebetsa ka eng ho molaong re etsa eng ha re etseng boholo ba batho ba rona dikampane tsa rona ke tse molaong tse register-uweng mme tse sebetsang